Kemana kelih malihna beduk Dewa unika dipunika wacanani doanake Agung Madura ngeraris malih manganike ide Sang Brahmana kelin. Kemana kelih malihna beduk Dewa unika dipunika wacanani doanake Agung Madura ngeraris malih manganike ide Sang Brahmana kelin. Pangandikan ide Sang Brahmana udah nih cening Sang Prabu Madura diwa Bapu merasa Ti buat bawa sana ke buko bapu di pelengan buko jani jenis rumah selego bagi kenep bapu jenis Keranun ni lega bagi kenek bapu di pelengan buko jani cini sewirih jagat Madura ni subuh nyenane madan mangguh tarakayuan jagat bapumu hati diunit penyen cening Sang Prabu Madura subuhnya nane madan manggo rahayu bapu gumanti matulak wali ke jagat jawi margi satu
jani bapu metulak wali ke jagat jawi cening. Adonyen piselat bapune tekening cening. Jalanang yat nyuni sakeluwir pewarak bapu cening. Bawas bapu Nyenidih bapu tekining cening nanak sang Prabu Madura. Elingang pesan tibuat piselet anak kebuke bapu. Pamit bapu aneh jani cening sang Prabu Madura nyentai dewa tua kamun tenyen piselat anak kebuka bapu ne jani bapu gumanti nunas mapamit tekining cening puput muwas brahmanung dak dewaune puput derkide sang Brahmana ngerutukang pangandike ngarare sarakide ngunak pemarga nyujur jagat jawi dan kewarna maring jalan pare pangrenge sareng sami nenten caritayang titiang ide sang Brahmana kalinge desa jroning ngunak pemargi rawo sampun maring jawi peparikan punang daging babat side karya caritayang titiang sampun rekide sang Brahmana peli nang ngekirike areng jagat jawi reng apa nepi pengarawuh ide sang Brahmana kalinge kering desa munjar wanta di penepi siring daging segarune mandeg lampah Brahmana
pun ide sang Barahman keling napa kiri kering pesisi segaro munca mau sanu maneg pemargin ide melinggi gareng asor terus di kalaning ide sang Barahman keling masana kang iri kering pasisi muncar malingo malingi raris ring sor kayu santigi kelangon ngado selat bangsul diwarat wageng mau sanu kalangon pisan muka di desang Barahman keling nyingakin selat jagat Bali Dwipe ledang kayu ngaton sogaro napi malih dahating ledang ide sang Barahman keling nyuriane nomak stoyan sekarang nih malu-mulu nyujur pasisi ya dan kacingak ajine prapati dekalan ngalang-ulangun ide sang Barahman keling bih dewa ratu agung nenten je kecingak ajin Indonesia ne ngamaran ini deh beseke gunung ring Bali Dwipe ngawin ayang kadi punike arian tukan kalangun pisan ide sang Barahman keling nyorianin selat jagat Bali Dwipe